Assalamualaikum warahmatullahi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde Eshab-ı Kiram Rıdvanullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mertebesinden bahsederek şöyle buyurmuştur. Eshab-ı Kiram Rıdvanullah Aleyhim Ecmaîn Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretinin aydın delilleriydi. Şimdi hiçbir kimse bunları zayid ederse bu delilleri o sanki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini zayi etmek istemektedir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gerçek değer veren Hz. Resulullah'ın eshablarına dahi değer veren olabilir. Her kim eshab-ı kirama değer vermezse o asla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e asla değer vermemektedir. Onun iddiası yalancıdır. Eğer derse ki ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Çünkü asla mümkün değil. Hz. Resulullah'ı insan sevsin ve Eshab-ı Kiram'a karşı düşmanlık beslesin insan. Hazreti Eshab-ı Kiram öyle pak cemaat idiler ki peygamberlerinden asla sallallahu aleyhi ve sellem ayrılmadılar. Ve kendisinin yolunda can vermekten dahi çekinmiyorlardı. Asla çekinmediler. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in itaatinde o derece ulaştılar ki sanki onun için her çeşit sıkıntı bu yolda sıkıntıyı göğüs germek için daima hazır idiler. Bu öyle bir makamdır. Eshab-ı Kiram Rıdvanullah Aleyhim Ecmaîn'in ki her Ahmedi onu daima gözlerinin önünde bulundurmalı. Biz eshabın sireti hakkında okuyorsak ve onların ameli örneklerini hakkında bilgi ediniyorsak o zaman onların yüksek mertebesi önümüze çıkabiliyor. Ve bu makam bize şuna dikkatimizi çekiyor ki onların siretleri, onların örnekleri, onların işleri, onların itaatleri, onların ibadetin durumları hepsi bizim için birer örnektir. Ve biz onları kendi hayatımızın birer parçası haline getirmeye çalışalım. Bazı eshabların olaylarından bahsedeceğim. Bir sahabi Abu Ducana Ansari radıyallahu anhu idi. O Hz. Resulullah'ın Medine'nin hicretinden önce Müslüman olduğuydu. Medine'de yaşayan birisiydi.
ona dahi bu saygı, bu yüce mertebe verildi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir Savaşı'na katıldı. Ve son derece cesaretli bir şekilde savaştı. Aynı şekilde Uhud Savaşı'nda dahi ortak oldu ve savaşın durumunu değiştikten sonra, yani önce Müslümanlar kazanıyorlardı, sonra da bir yerde kafirler tekrar saldırıya geçtiler ve Müslümanlar aleyhinde savaş Müslümanların aleyhinde oldu. Müslümanlar yenilgiye uğramaya başladılar. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın olan hesaplardan bir tanesi de Hazreti Ebu Dücane radıyallahu anh dahi vardı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i savunmak için yaralandı son derece. Fakat yaralarına rağmen geri çekilmedi. Bu olay dahi kendisi hakkında rivayet edilmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kılıcını kaldırarak bir seferinde buyurdu ki bu kılıcın hakkını kim verecektir bugün? Hz. Ebu Dücane Ensari radıyallahu anh ilerledi ve dedi ki ya Resulullah, ben söz veriyorum, bu kılıcın hakkını vereceğim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu hissini görünce kılıcını ona verdi. Sonra tekrar sordu. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bu kılıcının hakkı nasıl verilecek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu kılıç bir Müslümanın kanını akıtmayacak. Başka hiçbir düşman, bir kafir bundan kurtulamayacaktır. Düşmanlık besleyen kafir, İslam aleyhinde savaşan kafirler elinde kullanılacak bu savaş, bu kılıç. Bu kılıcı alarak Hz. Ebu Dücane radıyallahu anh çok büyük bir iftihar ile ve böbürlenerek savaş meydanına çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki genel durumda Allah-u Teala bu gibi böbürlenmeyi, kibirlenmeyi sevmez. Fakat bugün savaş meydanında Ebu Dücane'nin böyle yürümesi, kibirli bir şekilde yürümesi, Allah-u Teala bunu çok sevmiştir. Yamama Savaşı'nda Müslüman Kezzab aleyhinde savaşarak şehit düştü. Çok cesurane bir şekilde kalenin kapısını açmak için içinden kapalıydı. O kapattıydı kapıyı. Hazreti Ebu Dücane konuştu ve dedi ki beni kapının içine atın. Bir duvar vardı, oradan düşürüldü ve ayağı kırıldı, bacağı. Fakat buna rağmen çok cesur bir şekilde savaşarak kalenin kapısını açtı ve Müslümanlar içeri girdiler. Çok hayret verici bir cesareti vardı ki onu gösterdi. Fakat bu durumda savaşarak şehit düştü. Bir seferinde hastalıkta dostuna dedi ki belki benim iki amelim Allah Teala bunları kabul edecek. Birisi şu ki ben lağv, boş bir şey söylemiyorum, gıybet etmiyorum. Onların arkasından onları çekiştirmiyorum. İkincisi şu ki hiçbir Müslüman aleyhinde benim kalbimde kin ve düşmanlık yoktur. Sonra Hazreti Müslümanın zikri vardı. İlk iptidai ansarlardan da çok cesur bir kimseydi. Uhud Savaşı'nda Muhammed bin Maslama idi ki çok cesurane bir şekilde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte savaştı. Onun bir özelliği vardı. O da şu ki onun hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi haber şöyle tamamlandı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde ona bir kılıcını vererek şöyle buyurdu.
müşrikler ile savaştığın zaman bu kılıç ile onlarla karşı savaşmaya devam et. Ve öyle bir zaman gelirse ki Müslümanlar birbirleriyle savaşmaya başlarlarsa bu kılıcı kır ve kendi evinde otur. Birisi sonunda birisi sana saldırsın yahut ölüm sana gelsin. Kendisi bu nasihate göre amel etti. Ve bu amel Hazreti Osman radıyallahu anh'un şehadetinden sonra amel yaptı ki fiilen bu kılıcı kırdı. Ve tahtadan bir kılıç yaptı. Birisi sordu bunun faydası nedir? Buyurdu ki bunun hikmeti şudur ki insanlar benden korksunlar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğunu dahi ben ona göre amel ettim. Şimdi ben demir kılıcı kullanmıyorum ve tahtadan duvar başkasına zarar veremez. Bazı eshablar diyorlardı ki fitne birisi etkilenmediyse Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra Müslümanlar arasında fitne başladı. Eğer birisi ondan etkilenmediyse o da Muhammed bin Muslama idi. Fitneden korunmak için viraneye girdi ve diyordu ki fitneler yok olmadıkça ben iradem şudur ki ben viranede hayatımı geçireceğim. İşte bu öyle insanlar idiler ki savaştıkları zaman şu gayle savaştılar ki dine karşı savaş vardı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Müşrikler dini yok etmek için saldırıyorlar. Onlara karşı savaşın. Müslümanlar buna bağlı kaldıkları müddetçe onların güçleri öyle kaldı. Ki onlar üstün çıktılar. Ve birbirleriyle savaşmaya başladıkları zaman münafıkların sözlerine kanarak birbirlerini öldürmeye başladıkları zaman hükümetler vardı tabii ki yine de. Fakat ibadet yoktu. Ve yavaş yavaş hükümet dahi zayıflamaya başladı. Ve bugün biz görüyoruz ki birbirleriyle olan ihtilafları son derece ulaşmıştır Müslümanların. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in başka bir gaybi haberi vardı. O da dahi tamamlanmıştır. Ki karanlık devrinden sonra aydınlık zamanı gelince Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın zamanı gelince Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a inanın ve cemaate bağlanın. Ki bütün bereket bundadır. Fakat bu geleceğe gelmiş olan zatı kabul etmeyerek Müslümanları biz görüyoruz ki kendi ülkelerinde birbirlerinin kanını akıtıyorlar. Ve bunun neticesi şudur ki bugün yabancılar, gayrimüslim dünyası fiilen Müslümanlara hakim olmuşlardır. Hazreti Muhammed Müslümanın bir iyi nasıl itaat ettiğinin bir olayları vardır. Ve bundan dolayı kendisine, bütün halifeler kendisine inanıyorlardı. Özellikle Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisine bazı önemli görevler verdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bazen şikayetler geliyordu görevliler aleyhinde, değişik çalışanlar aleyhinde. Nizam tarafından görevlendirilmiş olan onlar aleyhinde diğer yerlerden şikayet geliyordu. Onu araştırmak için dahi Muhammed bin Müslüman'ı gönderirdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh. İlk bir sahabi, başlangıçtaki bir sahabi Hazreti Ebu Ensari radıyallahu anh idi. Ebu Eyyub Ensari. Çok şanslıydı ki ona Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Medine'de misafirperverlik yaptı Resulullah'a. Medine'de herkes istiyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evinde kalsın ve her birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ediyordu, rica ediyordu benim evimde kalın. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki
benim devemi bırakın. Allah-u Teala nerede isterse bu duracak. Abu Eyyub Ansari radıyallahu anh şanslıdır ki deve onun evinin önünde durdu. Fakat insanlar yine teselli bulmadılar. Dediler ki bizim evlerimiz dahi yakındır. Bizim evimizde kalın. Bunun üzerine kura çekti Resulullah. Ve daha sonra kurada dahi Hz. Abu Ansari radıyallahu anh'ın ismi çıktı. Onun evinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikame etti ve bir olay vardır. Gece 2 katlıydı onun evi. Üst katta Abu Eyyub Ansari yaşıyordu. Alttaki kat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. Bir gece üstteki katta bir savaş, bir su bidonu kırıldı. Topraktan yapılmış olan bidon vardı. Şu anda dahi 3. dünya ülkelerinde, garip fakir ülkelerde, Pakistan ve Afrika gibi ülkelerde bu gibi bidonlar kullanılmaktadır. O kırıldı. Eyyub Ansari ve kendi karısı bütün gece onu kurutmaya devam ettiler. Ertesi gün Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ettiler bu olayı ve arz ettiler. Efendim siz üst menzilde teşrif buyurun. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların ricasını kabul buyurdu ve aşağı yukarı 6-7 ay Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evinde mukim kaldı. Misafirperverliğin en güzel hakkını vermeye çalıştı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arta kalan yemekten yemek yiyordu. Rivayet vardır. Eğer nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in parmak izleri olursa oradan geri kalan, arta kalan yemekten yemek yerdi. Bir gün gördü ki yemekte Resulullah'ın izi yoktur ve yemek yenmiş gibi görünmüyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve arz etti. Efendim bugün siz yemek yemediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yemek yiyecektim fakat baktım ki içinde soğan var ve sarımsak var. Ben bunu sevmiyorum. Hazreti Ebu Eyyub Ansari Hazretleri ki efendim sizin sevmediğinizi ben de sevmiyorum ve gelecekte bunların ikisini yemeyeceğim. Çok acayip aşk hikayeleri vardır bunlar. Hazreti Ebu Eyyub Ansari radıyallahu anh bütün gazvelere iştirak etti. Hayber Savaşı'nda Yahudi lider öldüydü savaşta. Onun kızı Safiye Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evlendi. Evlilikten ikinci günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırmak için dışarı çıktı. Baktı ki Ebu Eyyub Ansari dışarıda nöbet tutuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Sebep ne? Sen burada nöbet tutuyorsun. O arz etti. Hazreti Safiye'nin akrabaları bizden zarar gördüler. Öldüler onlar bir kısmı. Onun için benim aklıma geldi. Birisi yaramazlık yapmasın. Birisi gelip öç almaya çalışmasın. Onun için ben burada nöbet tutuyorum. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi hakkında şöyle dua etti. Ya Rabbi Ebu Eyyub'a ebedi olarak koru. Nasıl o bütün gece beni korudu ve müstahit kaldı beni korumak için. Aynı şekilde sen de onu hayatı boyunca sen onu koru. Hazreti Ebu Eyyub Rom Savaşı'na da katıldı. Roma Savaşı'na. Halbuki yaşlandıydı. Yalnız şu gayeyle katıldı ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Konstantiniye yani İstanbul hakkında önceden verdiği gaybi haberi vardı ki onu görebilsin. Bu arada hastalandı.
son arzusu hakkında soruldu kendisine. Dedi ki bütün Müslümanlara benden selam söyleyin ve benim mezarım düşmanın bölgesinde. Nereye kadar gidebiliyorsanız oraya giderek yapın. Geceleyin vefatından sonra kendisinin cenazesi düşmanın bölgesine kadar götürüldü ve orada defnedildi. Onun mezarı bugün dahi Türkiye'de vardır, İstanbul'da. Ve görenler anlatıyorlar. Bazı rivayetler öyledir ki insanlar bazı bidatla dolu rivayetleri dahi uydurmuşlardır. Fakat her neyse orada edilen dua kabul edilir. Onun mezarında her neyse bazı kimseler bazı hikayeleri dahi uyduruyorlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi koruması için dua ettiydi. Onun neticesi şudur ki kendisi birçok savaşa katıldı ve uzun ömür her yerden gazi olarak geri döndü ve çok uzun ömür yaşadı. Sonra biz görüyoruz ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sahabisi Hz. Abdullah bin Ravaha idi. Arap'ın çok meşhur şairi idi aynı anda. Ve şair Resul adıyla da anılıyordu. Bedir Savaşı'nın sona ermesinden sonra zafer müjdesi dahi Medine'ye götüren kendisiydi. Hz. Abdullah bin Ravaha Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i nasıl seviyordu ve onun nasıl ehemmiyeti vardı. Onun birçok olayı vardır. Bir yerde onların zikri şöyledir, zikredilmiştir. Urve rivayet ediyor. Hz. Usame bin Zeyd bize anlattı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir eşeğe bindi. Üzerinde de fadıktan gelmiş olan bir çadır vardı üzerinde. Usame'yi kendi arkasına oturttu. Hz. Sa'd bin Ubade'nin ziyareti için Benu Haris'in bin Hızrız kabilesine teşrif buyurdu. Bu Bedir'in olayından önceki bir hadisedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir meclisin yanından geçti. Orada Müslümanlar ve müşrikler ve Yahudiler oturuyorlardı. Karışık. Abdullah bin Ubey dahi onlar arasındaydı. O mecliste Hazreti Abdullah bin Revaha dahi vardı. Mecliste yaklaştığı zaman orada binekten dolayı biraz toz çıktı. Abdullah bin Ubey burnunu çadır koydu ve dedi ki bize toz atma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Esselamu Aleyküm dediği zaman durdu ve indi binekten ve ona Allah-u Teala'ya doğru çağırdı ve ona Kur'an okudu. Abdullah bin Ubey dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ey şahs bu iyi bir şey değil. Eğer senin söylediğin doğru ise yine bizim meclislerimizde bize sıkıntı verme ve kendi evine geri dön ve her kim sana gelirse ona beyan et. Hazreti Abdullah bin Ravaha biz oturuyordu arz etti. Ya Resulallah siz bizim meclisimize teşrif buyurun. Biz bunu seviyoruz. Aldırış etmedi ki onların lideri ne diyor? Bu kendisinin hamiyeti ve sevgisinin bir belirtisiydi. Kendiliğinden ortaya çıktı. Hazreti Abdullah bin Ravaha onu gösterdi. Ve o maddiyatçı insanlara, liderlere hiç aldırış etmedi. Hazreti İbni Abbas'tan bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir savaşı için sahabeleri gönderdi. Hazreti Abdullah bin Ravaha dahi vardı onlar arasında. Cuma günüydü. Savaştaki bütün ashablar sabahleyin çıktılar. Bu dedi ki ben geri kalarak cuma namazımı
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte eda ettikten sonra gidip onlarla birleşeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü onu. Camide mevcuttur. Cuma namazından sonra ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Hangi senin arkadaşlarla birlikte gitme dedi sana. O da arz etti ki ben çok istiyordum, temennim vardı ki ben cuma namazımı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte namaz kılayım. Sizin hutbenizi dinleyeyim ve ondan sonra giderek o arkadaşlarımla birleşeyim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yeryüzünde ne varsa eğer onların hepsini harcarsan itaat gereklidir. Eğer sabahleyin çıkarak onlar üstün çıktılar o ecir ve sevap konusunda sen onu asla elde edemezsin. Bundan sonra rivayetler vardır. Her ne zaman bir gazve ya savaş için gitmek gerekliyse Hz. Abdullah bin Ravaha radıyallahu anh ilk olarak katılırdı ve en son Medine'ye geri dönerdi. Bir rivayet vardır. Hz. Urve radıyallahu anh rivayet eder. Urve bin Zübeyir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mauta gazvesinde Hz. Zeyd bin Harise'yi ordunun kumandanı yaptı ve dedi ki eğer şehit düşerse Hz. Cafer bin Abi Talib kumandan olacak. Eğer o dahi şehit düşerse Hz. Abdullah bin Ravaha kumandan olacak. Hz. Abdullah dahi şehit düşerse Müslüman kimi isterlerse onu kumandan yapabilirler. Bu ordunun yürüyüşü zamanı, ayrılış zamanı gelince Hz. Abdullah bin Ravaha ağlamaya başladı. İnsanlar dediler ki Abdullah niye ağlıyorsun? Dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Ben dünyayı asla sevmiyorum. Hiçbir arzum, isteğim yok. Fakat ben bu ayeti okudum. İm minkum illa variduha kana ala rabbika hatman makziya. Bunun hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Her bir insan bir defa ateş ile baş başa kalacak. Ben bilmiyorum. Sırat köprüsüne çıktıktan sonra benim durumum ne olacak? Fakat Allah korkusunda olanlar hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en güzel sonuçlarından bahsettiği onun zikri dahi vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Mevta savaşına katılanlar hakkında ben onları cennette altından tahtlar üzerinde oturduklarını gördüm. Bu insanlar muradlarına uğraşanlar idiler. Onların şehadet hisleri onların bir şiirinden belli oluyor. Meali şöyledir. Ey kılıç ve mızrak bana uğraşsınlar. Öyle mızrak ve tir ki benim kalbimin içine girsinler ve Allah-u Teala katında ben şehit düşeyim. Şehadetim kabul olsun ve oradan geçenler desinler Allah-u Teala buna iyi insanlar ne kadar iyi bir gazi idi. Öyle desinler. Mu'taz savaşında şehit oldu. Onun biraz detayı şöyledir. Mu'taz yerinde öğrenildi ki Gassaniler Müslümanlar aleyhinde Hırakıl Rum padişahından yardım dilediler ve o da 200 bin askeri gönderdi. Bu seferinde Müslüman liderler düşündüler, kumandanlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mesaj gönderelim. Düşmanın savaşı çok sayısı çok fazladır. Bize yardım gönderin. Yahut her ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu varsa ona göre amel edilsin. Bu seferinde Hz. Abdullah bin Ravaha Müslümanlara havsala verdi. Ve onun şiirleri daha çok işe yaradı. Müslümanların 3000 savaşı 200 bine orduya karşı ilerledi. Hz. Abdullah bin Ravaha'nın şehadet temennisinden Hz. Zeyd bin Arkam şöyle beyan eder. Hz. Abdullah bin Ravaha
beni kılıcın devesinin altına beni aldı ve beni götürdü. Hazreti Zeyd bin Arkam Hazreti Abdullah bin Ravaha bir yetim çocuk gibi alarak onu büyüttü ve ona terbiye verdiydi. Dedi ki bir gece ben Hazreti Abdullah bin Ravaha'yı bu şiir okuduğunu duydum. O da kendi ahalisinden ile birlikte zikri şuydu: ben asla şimdi eve geri dönmeyeceğim. Çok iyi bir şekilde okuyordu bu şiiri. Hazreti Abdullah karısına muhatap olarak diyordu ki Perşembe günü sen benim için deveyi hazırlatın savaş için. Senin o durumun ne güzel ve mübarek idi. Sende bir ayıp yok. Fakat ben şimdi bu savaş meydanına geldim. Ve buradan ben asla sana geri gelmeyeceğim. Sanki ahalisine veda ediyordu gaybane. Diyor ki ben bunu dinledim ve ağladım. Hazreti Abdullah bana bağırdı. Ve dedi ki ey akılsız. Eğer Allah-u Teala bana şehadet verirse sana ne zararı vardır? Sen benim bineğimi alarak rahat bir şekilde eve dönersin. Cihad meydanında Hazreti Abdullah bin Ravaha çok cesurane bir şekilde savaştı. Hazreti Numan bin Beşir beyan ediyor. Hazreti Cafer'in şehit düştü. Hazreti Abdullah bin bir yerdeydi. Kumandan onu çağırdılar. O da bu şiir okuyarak ilerledi. Tercümesi şöyledir: ey benim nefsim, sen böyle savaşmayacak mısın ki canını veresin? Ölüme girmişsin, yaklaşmışsın, şehadet temennisini yapmıştın, onun tamamlama zamanı gelmiştir. Eğer canını verirsen belki de senin sonucun hayırlı olabilir. Musab bin Şibe beyan ediyor. Hazreti Zeyd ve Hazreti Cafer şehit düştüler. Hazreti Abdullah bin Ravaha meydanda ilerledi. Mızrak aldı. Bedeninden kan çıktı. Ellerini eletti ve kan alarak yüzüne sürdü. Sonra düşmanların saflarına girdi. Ve son nefesine kadar Müslümanların kumandanı olarak Müslümanlara havsala verdi. Çok hissi bir şekilde Müslümanları teşvik etti. Dedi ki Müslümanlar, bu sizin kardeşinizin ölümü düşmanın önündedir. İlerleyin ve onu düşmanı eski püskürtün. Müslümanlar saldırdılar ve peyderpey saldırmaya devam ettiler. Sonunda Hazreti Abdullah şehit düştü radıyallahu anh. Onun bir özelliği yakında onun dul hanımı beyan etti. Onun şehadetinden sonra dulu evlendi. Dul karısı. Kocası dedi ki Abdullah bin Ravaha'nın sireti hakkında bana bir şeyler söyle. O beyan ne güzel şehadet etti. Dedi ki Hazreti Abdullah bin Ravaha asla evden çıkmazdı. 2 rekat nafile namaz kılmadıkça. Aynı şekilde eve girince dahi ilk işi şu olurdu: abdest alarak 2 rekat nafile namaz kılardı. Bu insanlar idiler ki Allah-u Teala'nın her durumda her zaman onu hatırlarlardı, Rablerini. Onun itaati konusunda şöyle zikredilmiştir, bir rivayet vardır. Hazreti Ebu Yala beyan ediyor radıyallahu anh, bir seferinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe veriyordu. Bu arada buyurdu ki insanlar yere oturun. Hazreti Abdullah bin Ravaha cami dışında hutbeyi dinlemek için vardı. Orada yere oturdu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona muhatap oldu. Zadakallahu hirsan ala itaatillahi ve itaatir Resulü. Ey Abdullah bin Ravaha, Allah-u Teala ve onun Resulünün itaat hissini Allah-u Teala daha da çoğaltsın. Din konusunu yapmak, dini meclislerini kurmak, faydalı sözler söylemek, birbirlerinin hakkını vermek için onların seviyeleri neydi? Hazreti Ebu Darda beyan ediyor. Ben şundan Allah'a sığınıyorum
ki benim üzerime öyle bir gün gelsin ki ben Hazreti Abdullah bin Ravaha'yı hatırlamayayım. Her gün ben onu hatırlıyorum. Ve sebebi onun şu özelliğidir ki Hazreti Abdullah bin Ravaha her ne zaman benimle görüştüyse, eğer arkadan geliyorsa kendi elini benim omuzumun üzerine koyardı. Önden geliyorsak benim göğsümün üzerine elini koyardı ve buyururdu ki ey Ebu Derda, gel biraz oturalım ve imanımızı tazeleyelim. Biraz imandan söz edelim. Sonra benimle otururdu. Ve fırsat buldukça biz Allah-u Teala'yı zikrederdik. Sonra derdi ki ey Ebu Derda, bu iman meclisleridir. Bu iman meclisleri kuranlar örnekleri ileri sürdüler. Bizim için birer örnektir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sözlerini ve meclislerini nasıl ona senet verdi. Hz. Enes radıyallahu anh beyan eder. Hz. Abdullah bin Ravaha alışık idi. Bir sahabiyle görüştüğü zaman ona teşvik ederdi. Ta'ala nu'min bi Rabbina saaten. Gel biraz oturarak Allah-u Teala'ya iman edelim. Bir gün aynı şeyi bir başka bir adama söyledi. O da öfkelendi. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek dedi ki ya Resulallah, İbn-i Revaha'yı görün. İnsanlara size inanmak dışında iman davetini veriyor belli bir zaman için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Yerhamullahu Revahata. Allah-u Teala Abdullah bin Revaha'ya merhamet eylesin. Bu meclisleri seviyor ki melekler dahi onunla iftihar duyuyorlar. Kendisi büyük bir şair idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şairleri arasında Hz. Kâb bin Malik ve Hasan bin Sabit dışında üçüncü büyük bir şair idi Hz. Revaha. Onun şiirleri rezmiye idi, yani savaş için idi. Bir zat yazıyor ki Hz. Abdullah bin Ravaha cahiliye şairleri arasında çok değerli bir şair idi. Ve İslam devrinde dahi çok büyük mertebeye sahip idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanında bir şiir Hz. Abdullah bin şöyle dedi ki onun en güzel şiiri olarak adlandırılabilir. O şiir kalp hissini beyan ediyor. Hz. Abdullah radıyallahu anh Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap olarak dedi ki لَوْلَمْ تَكُونَ فِيهَ آيَاتٌ مُبَيَّنَةٌ كَانَتْ بَدِيهَتُهُ تُنْبِيكَ بِالْخَيْرِ. Tumbika bil haber. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında eğer doğruluk göstermek için açık ayetler olmasaydı ki kendisinin yanında vardı, yine de kendi çehresi dahi kendisinin doğruluğu için yeterliydi. Bizzat kendisinin doğruluğunu ilan ediyordu. Bu insanlar idiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gerçek aşık idiler. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresini görerek hakkı tanıdılar. Sonra tarihte biz iki küçük yaşlı kardeşlerinden dahi bilgi ediniyoruz. Onların cesaretleri hayret vericiydi. Hazreti Muaz bin Haris bir defa Hazreti Muavves bin Haris bin Rafa radıyallahu anh Bedir Savaşı'na katıldılar. Ebu Cehil'in öldürülmesine dahi iştirak ettiler. Bedir Savaş meydanı çok aşırı kuvvetli bir savaş vardı. Ve Müslümanların önünde onlardan 3 kat daha fazla ordu vardı. Her çeşit savaş malzemeleri ellerindeydi. Bu azimeyle ortaya çıktılar ki İslamiyet'i tamamen yok edeceğiz. İsmini de yok edeceğiz. Müslümanlar zavallı, sayıca az idiler. Bütün bu olayı Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Siret Hatam-ı Nebiyyi'nde yazmıştır. Hz. Müslim Mevud'un küçük kardeşi.
fakirlik ve vatansızlık durumları vardı Müslümanların. Zahiri malzemeler bakımından Mekke'nin ahalisi önünde Müslümanlar birkaç dakikalık idiler. Fakat tevhid ve risaletin sevgisi onlara öyle yaptı ki, öyle his verdi ki dünyada ondan daha güçlü, daha kuvvetli başka bir şey yoktu. Onların diri imanları vardı ki onlara olağanüstü bir güç verdiydi onlara. O zaman savaş sahasında din hizmetinin örneğini ileri sürüyorlardı ki onun bir benzeri yoktur. Her insan ötekinden daha fazla Allah yolunda canını vermeye rahatsız gibi görünüyordu. Ensar'ın coşkusunun alemi şöyleydi, ihlaslarının. Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh rivayet eder. Genel savaş başladığı zaman ben sağıma ve soluma baktım ve ne göreyim ki orada Ansar'ın 2 tane küçük oğlanları benim etrafımdadır. Onları görerek benim kalbim çırpındı. Bu gibi savaşlarda sağ ve soldaki arkadaşlara insan güveniyor. Ve insan iyi bir şekilde savaşabilir ki etrafları korunmuş olsun. Abdurrahman diyor ki ben şunu düşünüyordum. Bir çocuk, bu çocuklar beni nasıl koruyacaklar? Onlardan birisi bana sordu yavaş bir şekilde. Ötekinden gizli tutmak istiyordu sanki. Amca, Ebu Cehil nerededir? Ki Mekke'de Hazreti Resulullah'a eziyet ediyordu. Ben Allah'a söz verdim. Ben onu öldüreceğim. Yahut onu öldürme gayesiyle ben bu yolda canımı vereceğim. Ben daha cevap vermediydim. Öbür taraftan aynı şekilde bana yavaş bir şekilde aynı soru sordu. Onların bu cesaretini görerek hayret içinde kaldım. Ebu Cehil lider vardı, kumandan vardı. Onun etrafında çok askerler vardı, tecrübeli. Ben işaret ederek dedim ki Ebu Cehil odur. Abdurrahman diyor ki ben işaret eder etmez her iki genç bir kartal gibi saldırdılar ve düşmanların saflarının içinden geçerek ulaştılar ve saldırdılar birdenbire. Ve Ebu Cehil ve onun arkadaşları göremediler. Ve Ebu Cehil'i yere düşürdüler. İkrime bin Ebu Cehil kendi koca babasıyla birlikteydi. Babasını kurtaramadı. Arkadan Muaz'a saldırdı ki onun sağ eli kesildi. Muaz İkrime'yi de yaldırmak istedi fakat o kurtuldu. Elini zorla ayırdı kendi elini ve ondan sonra tekrar savaşmaya başladılar. Bu gençler iman hamiyetleri vardı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkı vardı ki o onları korkusuz haline getirdi. İslamiyet'i sona erdirmek isteyen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir senelerce eziyet veren onun sonucu bizim elimizle olsun diyorlardı. Bugünkü sözde cihadiler gibi değil ki gençleri onların beynini yıkıyorlar. Gelin ve savaşın İslam için. Aksine onların bir gayeleri vardı. Düşman eğer bize emniyet vermiyorsa halbuki biz onlardan ayrıldık. O zaman biz her çeşit fedakarlık yapacağız ki emniyet olsun, kurulsun, fitne olmasın. Bugün hükümetleri elde etmek için gençler zorla beyinleri yıkınıyor, kaçırılıyor. Bir haber vardı Suriye'de 14 yaşındaki bir çocuk çıktı, dedi ki ben okuldan geliyordum, beni kaçırdılar ve kaçırarak beni zorla bana terbiye verdiler. Önce ben kabul etmedim, zorla beni savaştırdılar ve ondan sonra ben oradan kurtularak geri geldim. Bu gibi çirkin hareketler yapıyorlar Müslümanlar. İslamiyet adı altındaki İslamiyet'in talimatına tamamen aykırıdır. İslamiyet savaş yaptı. Eğer İslamiyet
özveri hisleri vardır o insanlarda şu gaye için ki dini korumak gereklidir ve dünyada emniyet, dünyaya barış sağlamalıyız. Bugünkü sözde cihadliler ve o günkü cihad edenler arasında dağlar kadar fark vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bu eshabların bu örneği ben cemaatimde de görmek istiyorum. Allah-u Teala'yı üstün tutsunlar ve onların hiçbir ameli onların yolunda mani olmasın. Mallarını ve canlarını hiç saysınlar. Ben görüyorum bazı kimselerin katları bana geliyor. Bir ticaret ya başka bir iş için zarar gördük ya başka bir iptila gördük. Hemen şüpheye duymaya başladılar. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanarak acaba hata mı yaptık? Bu gibi şüpheler din hakkında, Allah hakkında, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında duyuyorlar. Böyle bir durumda Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki herkes düşünebilir ki asıl matlab ve gayeden ne kadar uzaktırlar. Düşünün ne fark vardır eshablar arasında ve bu gibi insanlar arasında. Eshablar istiyorlardı ki Allah-u Teala razı etsinler. İster bu yolda ne kadar sıkıntıya girmek mecbur olurlarsa eğer sıkıntılara girmeseydiler ağlarlardı eshablardan. Diyorlardı ki soluklara, sıkıntılara girmek Allah'a yaklaştıracak bizi. Onlar anlamışlardı. Bu belalar arasında Allah-u Teala'nın rızasının hazinesi vardır. Gizlidir. Bir Farsça şiirini burada okumuştur. Her bala ki kavm ra hak dade ast. Zere gence karım bin hade hast. Her kim Allah-u Teala tarafından bu kavme bir sıkıntı geldiyse onun arkasında Allah-u Teala'nın lütuflarının bir hazinesi oluyor. Sonra diyor ki Kur'an-ı Kerim onların methiyle doludur. Onu açarak bakın. Eshabların hayatları Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunun fiili deliliydi. Eshablar bir makama ulaştılar. Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan edilmiştir. Minum man qaza nahbahu ve minum man yentazir. Yani onlardan bir kimseler şehit oldular. Sanki asıl gayeye ulaştılar. Ve bazıları daha bekliyorlar. İstiyorlar ki şehadete ulaşsınlar. Eshablar dünyaya meyil etmediler ki hayatlarımız uzun olsun ve o kadar mal elimize geçsin. Ve böylece biz rahat geçinelim hayatımızı. Eshabların bu örneğini gördüğüm zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kuvveti kudsiyesi ve feyzanın kemalini kabul etme mecbur oluyorum. Nasıl Allah onları değiştirdi ve onların yüzünü Allah'a doğru çevirdi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim. Diyor ki özeti şudur. Bizim görevimiz şu olmalı. Biz Allah-u Teala'nın rızası için arayalım Allah-u Teala rızasını ve asıl onu gayemiz yapalım. Bizim bütün çabalarımız Allah-u Teala'nın rızası için olmalı. İster sıkıntılarla dahi ele geçirirse bu rızayı ilahi dünya ve onun bütün rızasından daha üstündür. Allah-u Teala bize bu görev yapmayı bize nasip eylesin. Amin. Namazdan sonra bir gayb cenazeyi kıldıracağım. Murkum Alhac İsmail Bike Adu'nun Ganalı bir Ahmediydi. 85 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Doğuştan itibaren Ahmediydi. Babasının adı İsmail ve Bina Adu ve annesinin adı Cennet Adu idi. Babası Hristiyan idi önce. 1928 senesinde biat oldu ve cemaatimize katıldı. İsmail Adu'nun annesi kendisi küçük iken vefat etti. Liseyi bitirdi. T.I. Ahmediye Okul Kumasi Lisesi'nden sonra 1964 senesinde İngilizce'den mezun oldu. Sonra Teacher Training College Hoca Öğretmenler Okulu'ndan mezun oldu ve daha sonra değişik yerlerde hoca öğretmenlik görevini yaptı. 1980'e kadar bir okulda müdür yardımcısı idi Southbound'da.
ve daha sonra Müslüman öğrenciler için onların kolaylıkları için iş yapardı, uğraşırdı. Cami dahi yaptırdı Müslüman çocuklar için. Ve üniversite de İngilizce hocasıydı. Sonra değişik fakültelerde ders verdi. Sonra bir kitap dahi öğretti İngilizce. Gana ve Nijerya'da çok şöhret buldu ve orada okutuluyor okullarda. Bu arada bir burs buldu. Bir üniversiteden. Wales Üniversitesi'de burada gelerek İngilizce'de diploma elde etti. Sonra cemaat hizmetleri şöyledir. Gana'da değişik görevlerde bulundu. Cemaat görevlerinde 1980 senesinde Gana hükümeti kendisini Addis Ababa Etiyopya için sefir elçi olarak gönderdi. Ve oradaydı ki UN'de Birleşmiş Milletler'de chairman OAU oldu ve Mozambik ve Angola'nın hükümetlerini, devletlerini serbest bıraktırmak için çok büyük rol oynadı. Belli bir müddet Libya'da dahi elçilik yaptı. Elçi olarak görev yaptı. Her nereye gittiyse onun özel bir işi vardı. Dinimi dünyadan üstün tutacağım ve bu tanımını daima zinde tuttu. 4. halifenin hicretinden sonra buraya İngiltere'ye gelmesinden sonra kendi politik hayatına veda etti ve buraya geldi ki çocuklarla birlikte halifeye yakın kalabilsin. Ve buraya gelerek okulda bir öğretmen olarak görev yaptı. Belli bir aşkı vardı halifete karşı. Her halifeyi seviyordu. Candan seviyordu. Ve itaat ediyordu. Onun örneğin en iyi örneklerini ileri sürdü. Salman Rushdie aleyhinde bir kitap yazmak için bir komite hazırlandı. 4. halife onu dahi bir üyesi yaptıydı. Tebliğ sahasında dahi çok büyük rol oynuyordu. Değişik yerlerde stand kurulurdu. Masalar, radyoda tebliğ programı yapardı. Değişik cemaat meclislerinde soru cevap meclisini kurardı. Aynı şekilde 1986 senesinde 4. halife rahimahullah Pan African Ahmediye Muslim Association adlı kuruluşu kurdu. İlk başkanı kendisiydi. Kendisi onu başkan yaptı. Bir cemaatin sadrı olarak görev yaptı. 1990 senesinde MTA kuruldu. Onun kuruluşundan sonra Urdu Class'ın bir özel bir öğrencisiydi. Ve çok çaba sarf ederdi. Her ne kadar çaba sarf ederse, edebilirse Urdu Class'ta dahi büyük bada bacca olarak, büyük çocuk olarak tanınırdı. Herkes onu tanırdı. 2 tane karısı vardı. Ve dördüncü halife Rahimahullah'ın vefatından sonra meclisi intikabı hilafetin halife seçiminin kuruluşunun üyesiydi. Camia kurulduğu zaman belli bir müddet burada İngiltere'de camia kurulduğu zaman belli bir müddet orada İngilizce okuttu. Görevlendirildiydi. Ve takvadan yana ibadet eden sabır ve şakir, merhamet, kalbi yumuşak olan bir kimseydi. İbadetin coşkusu vardı. Teheccüd namazını ev ahalisi diyor ki daima kılardı. Hiç kaçırmazdı. Eğer hasta olursa yine kaçırmazdı. Kur'an-ı Kerim'in tilavetini çok güzel bir şekilde, sancılı bir şekilde Kur'an'ı okurdu. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti ezberindeydi ve onun tercümesini ve tefsirini dahi biliyordu. Ki tebliğ ve terbiye için kullanılabilsin.
Hatta bazı ganalılar diyorlar ki onların evinde Kur'an-ı Kerim'in öyle kopyaları vardır ki adın ben kendi eli ile yazdığı notlar üzerinde vardır. 2005 senesinde her iki karısıyla birlikte hac yapmak tabi nasip oldu kendisine ve çok güler yüzlü ve sade bir kimseydi. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin, mağfiret eylesin. 10 tane çocukları vardır, erkek ve kız. Allah-u Teala onun neslini dahi hayırdan yana tutsun ve cemaate bağlı tutsun. Amin. Ben namazdan sonra onun cenaze namazını kıldım. الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر